Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысетӥ шуркынмонысен Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потэм понна дунъёс будозы. Воштӥськонъёс Буй шур вамен выжетӥ потэм понна гинэ шӧдӥськозы. Пӧртэм быдӟалаем транспортъёслы со 20-30 процентозь будоз. 6-9 процентлы йылоз кык выжъёстӥ ик потонлэн огъя тарифез. Таӵе воштӥськонъёс азьло ик чакламын вал ини, шуиз проектлэн кузёез. Туннэ Удмуртиын ваньбурлы выт тырон сярысь ивортонъёсты ысъяны кутскизы. Налог тырисьёс доры гожтэтъёс нырысетӥ шуркынмонозь вуыны кулэ. Кин уже кутэ личный кабинетэз, соослы уведомление электрон амалэн гинэ вуоз. Нош ивортон ӧз вуы ке, инспекцие вазиськоно. Озьы ик кароно квитанциосын янгышъёс вань ке. Кылем арын сямен ик уведомление пыртэмын луоз налог тырон улэ шедись ваньмыз объектъёс: машина, корка, квартира, сад-бакча но мукет лэсьтӥськемъёс. Тодады вайто, ваньбурлы налогез нырысетӥ толсурозь тыроно. Гурт интывылъёсты азинтонъя программа улсын элькунамы оглом 157 гуртъёсысь сюресъёс выльдэмын. Огъя кузьдалазыя ог 400 иськем. Вераны кулэ, гурт сюресъёсты выльдонъя Удмуртия Россиын кыкетӥ инты басьтэ. Вавож ёросын та программая кылем арын тупатӥзы Котьяново — Липельга черкогуртъёсты герӟась сюресэз. Вуоно арлы Водимонья — Брызгалово — Монья сюресэз выльдозы. Гуртъёс вискын сюреслэн кузьдалаез ог 15 иськем. Сояз арлы пыртыны турто Водимонья — Брызгалово, со сюресэз тупатыны туж секыт тоже ветлыны, вот кызьы шуи вань тулыс и сӥзьыл но. Вот и та сюресэз пыртӥзы ке, туж шумпотон луоз, та сюресэз тупатӥзы ке. Конечно, трос ай лэсьтӥськон, кызьы глава поселениосты лэсьтыло, тыршо, всё равно и калык но адӟе, тӥни со, именно со дорожный фондэз сётэм бӧрсьы, али адске, что сюресъёс гурт пушъёсын лэсьтӥське. Удмуртие Москвалэн но быдэс Россилэн патриархез Кирилл лыктоз. Со сярысь ивортэ Сарапул епархилэн пресс-службаез. Со вуыны кулэ 14-тӥ коньывуонэ. Патриарх Кирилл Сарапулысь Пукро соборын литургия лыдӟоз. Со нуналэ православной калык быдӟым праздникез пусъёз. Черкын Инмар анайлэсь вӧсяськисьёсты тушмонъёслэсь ӝутён вылысь йыркышетэныз шобыртэмзэ тодазы ваёзы. Сарапул каре сяна, патриарх мукет интыосы но вуылыны быгатоз. Экологи ар улсын писпу мертонъя «Живи лес, Россия» акция азьланьтӥське. Кунамы со куатетӥ арзэ ини, нюлэс узырлыкъя федерал агентство кичӧлтэм улсын радъяське. Акци борды итӥськизы Можга ёрос администрациын тыршисьёс но. Соос Пычас лесничествое 16 сюрс пужы мерттӥзы. Азьланьтоз Татьяна Трофимова. О, кыӵе узьымез чебер! Ой, бадӟымесь мед будозы. Кыӵе чебересь. Кыӵе шумпотӥськом ми туннэ, адями трос люкам. Вот настроениесы вань, ужаськом умой. Но малпалэ, что даже тӥни милемлы уха пӧзьтоз шуыса. Татьяна Дорофеевалэн мылкыдыз пайдаё уж лэсьтэменыз басьтылмемын. Пычас лесничествое пужы мудэз Вавож ёросысь вайизы. «Живи лес» акци улсын 16 сюрс писпуос мерттэмын луозы. Вуж писпуослэсь утялтэм но ӵошкытатэм интын выль нюлэс пушъёз. Та акцие пырисько вань, кинлэн мылкыдыз вань, ваньзылы ӵортӥськом отчы ми, предлагаем, лесничествоен но ӵош ветлӥськом соосын. Туннэ мерттӥськом ми Пычас лесничествоын пужым, татын площадез 3,8 гектар, но туннэ, наверно, быдтом. Лыктӥзы администрациысь адямиос, «Молодая гвардия», «Единая Россиялэн» представительёсыз. Можга ёросын нюлэсъёс 85 сюрс гектар вылын интыяськемын. Арлы быдэ 200 гектар вылын выль писпуос мерттӥсько. Ужъёс араз кык пол ортчыло. Сӥзьыллы чаклам планзы йылаз-пумаз вуыны кулэ ини. Туэ ёрос лесничествоосысь сяна выльдэмын вал кар паркысь писпуос но. Та ужын нюлэсчиослы бадӟым юрттэт сёто ас мылкыдзыя писпу мерттыны потэмъёс. Калык ужлэсь уг палэнскы, тэльёсты выльдонлэсь кулэлыксэ валало егитъёс но. Молодёжь тоже, тоже активной. Соос ужаны, соос, в принципе, каждый ужрадэ, кудзэ ми планировать кариськом, организовать кариськом, каждый ужрадэ соос пыро, желаниен, бадӟым желаниен ужало соос милемын. И соингес но ужъёс но капчигес, туннэ нош ке тани мон если огнам ке, 20 адями сомында, тани администрациысь поттэм адямиос тоже в основном ваньзы адямиос до 35. Можга ёрос администрациын тыршисьёслэн одӥг нуналзы нюлэс мерттонын кык полэс пайдаен ортчиз. Ӝокыт офисъёсын пукем интые соос инкуазьлы матэгес луизы, гадь тыр чылкыт омырен шоказы. Акция туж шуныт ортчиз, ваньзэс чорыглымен но самоварысь чаен куноятӥзы на. Нош кызьы удазы писпуос, тодмо луоз тулыс, соку нюлэсчиос та интыез чакланы вуылозы. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чакланъёсъя, куинь пӧртэм штаммен грипп кузяяськоз толалтэ Удмуртиын. Со H1N1 парсь грипп, H3N2 Гонконг грипп но Б группаысь грипп. Чакланъёсъя, чер вӧлмыны кутскоз шуркынмонэ но толсуре. Шуэрес югдурлэсь утиськон вылысь ар пумозь 40 процентэз улосчиосмылы эмсурет пуктыны кулэ. Али вакцинация пыр 280 сюрс адями потӥз ни, со планлэн ӝыныез. Парсь грипп шаерамы берлозэ 7 ар талэсь азьло пусъемын вал. Гонконг грипп кылем арын. Вераны кулэ, та гриппъёс адямилэсь тазалыксэ зол лябӟыто. Соослы луыса кулон учыръёс но пумиськыло. Висёнлэсь утиськон вылысь али шаерамы вакцинациез эмъюртъёсын сяна, нимысьтыз чаклам нуналъёсы вузкарон центръёсын но дунтэк пуктыны луоз. Кытынзэ тодыны луоз тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн но Ижкар администрацилэн сайтъёсысьтызы. Покчиарняе, 12-тӥ коньывуонэ, кунамы нырысьсэ экономикая диктант ортчоз. Сое радъя Россиысь экономикая огазеяськон. Удмуртиын диктантэз радъян понна кыл кутэ Ижкарысь гурт удысъя кун академия. Нош кураторез луиз та вылӥ дышетсконнилэн проректорез, элькунысьтымы экономистъёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Пётр Акмаров. Диктант азе трос ужпумъёс пуктэмын, шуэ со. Нырысь ик тани ми тодомы, кыӵе тырмымтэосыз вань асьме странаын, Россия Федерациын экономика удысын, калыклэн тодон-валанэзъя. Мае со лябгес тодэ, мае со ӧжытгес ужаз кутыны быгатэ, мае со быгатоз кутыны, чтобы эффективностез вылӥегес мед ӝутскоз асьме экономикамылэн. Вот со нырысетӥ ужпум. Экономикая диктант мукет удысъёсъя диктантъёс выллем ик радъяськоз. Мылкыд карисьёс аудиторие лыктыса тодон-валанзэс возьматыны быгатозы, нош кин ке интернет пыр онлайн амалэн. Шаерысьтымы сизьым ёросъёсысь дышетсконниос тодон-валан сётонъя гуртысь тужгес усто 300 ужъюртъёс пӧлы пыризы. Со Алнашысь, Кизнерысь нырысетӥ школа, Киясаысь, Якшур-Бӧдьяысь, Ува каргуртысь кыкетӥ школа но Пичи Пургаысь гимназия. Вылӥ дунъям дышетсконниос пӧлы пыртэмын Эгра каргуртысь нырысетӥ школа но. Коридоръёстӥ бызьылӥсь пиналъёсты уд адӟы, зол куараоссэс но уд кылы. Уд но малпа, Эграысь нырысетӥ школаын котькуд перемена тазьы ганяк но шыпыт ортче шуыса. Урокъёсын но ӵашетон потэ ке, дышетӥсьлэн куремезъя гинэ. Сыӵе ик луыны кулэ, дыр, кунысь устоез школа. Школа шедиз шуыса та списоке тодӥм толон, ми ӝытазе туж шумпотӥм, кызьы отчы шедим, ачимес но ӧм валалэ. Ну, видимо, туж ӟеч ужаммы, пиналъёсын тыршеммы аслэсьтыз сётӥз данлыксэ. Дышетӥсьёс серекъяло: юнме нырысетӥ лыдпус ум нуллӥське, со дышетсконнилэн инлыкез. Школа зэм но пусйымон, каргуртысь тужгес устоез азьмынӥсез луэ. Эграысь вить школа пӧлысь татын гинэ удмурт кылэз дышето, котькуд выльдӥськонэз уже кутыны тыршо, яке со робототехникая урокъёс, яке проектъёс бордын тыршон. Котькуд ӧнерын вормонъёс ӵош ужась юлтошъёслэн кусыпъёссы бордысь потэ. Сыӵе шунытэсь, ог-огедлы юрттӥсесь кусыпъёссы ӧй ке луысал дышетӥсьёслэн, наверно, бадӟым вормон ӧй луысал. Ӧй ке валасалзы ог-огзэс, кинлэн ке секытъёсыз вань ке, ваньмыз мукетъёсыз юрттыны дась. Соин ик коллективмы мынам туж умой. Эшлыко кусыпъёс сярысь верало пиналъёс но, дышетӥсьёслэсь асьсэос но адӟем каро. Туж яратӥсько та школа, татын туж умой дышетӥсьёс, пиналъёс но туж умой. Гурт школаос котькуд пиналэз дышетыны куто улон интызыя. Со ласянь кар школаосын но гимназиосын секытгес вожвылъяськыны но луэ, сое ик возьматэ Эграысь нырысетӥ дышетсконни. Туннэлы Россиысь 300 тужгес усто гурт школаос пӧлы пыремзы валтӥсь вормонэн лыдъяське, но та бадӟым инлыкез но ӝоген эшшо выльызгес воштоз, пусъё дышетӥсьёс. Туннэлы ужпум — Россия олимпиадаын вормон. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивалязы пыриськоз. Шаермы Россиысь тужгес тунсыко 15 субъектъёс пӧлы шедиз. Тодады вайто, егитъёслэн дунневыл фестивалязы Сочие Удмуртиысь 125 егитъёс мынозы. Нош 14-тӥ коньывуонэ ужрад улсын кунгож сьӧрысь 50 пала делегатъёс вуозы Ижкаре. Шаерамы соос ньыль нунал ӵоже куноялозы. Егитъёс Ижкарлэн историеныз тодматскозы, автозаводэ вуылозы, «Пузкар» нимо удмурт киноез учкозы. Озьы ик тодматскозы Михаил Калашниковлэн музееныз, Вотка но Сарапул каръёсын, Брангурт песянайёс доры вуылозы. Нош валтӥсь ужрадъёс пӧлын кенешонъёс, эскероно ужпумъёс пӧлын выль технологиос но калык куспо кусгерӟетъёс. Ӵукна понна та ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмы потоз ӝытазе. Нуналды чебер мед луоз, ӟеч улэ.